Pwe ma ke wahsien gospel, ke rong, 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 de ke wahsien kasale, nek kaudodo, ke wahsien pwekada. Ahpw ih me kitail men peki, ke wahs koaros, sahs koaros, sohpeidahte mwowe, inekdahte reh sansalo. E mwomwen pwe inekdahte reh, ahpw ngehi kamehlele pwe se inekdahte reh ken peren meti. Inekdahte reh wahnpoaron pein. Se inekdahte mwowe oh kaping. E kaudok pil pepon nan pahpa. Mwomwen. Kalahngan en kumwail. Popohl en Kauno en pwiliki sahsi rahno. Pak sahsi en Kauno en lohdi de nsenamwahu. Me iei me wia nah sehd. Ngehi lohdi de kaulap pei pwo, wasahki ngehi pwiliki. Nende wahnpoaron pein sen wehwe. Pwe en kak en uhdahn relax down, eh? Kalahngan en kumwail, pwe ih me keieu mwahu. Wehwehki pwe kaulap pei pwo. De ngehi sohte kak lokolok iang reh aramas men pei pwe se dohkese. De ngehi anahne lohdi, mwahu, saledek, ieremen medemedewe ketin. Medewe sahsi oaralap. Ihs me serien Koht? Ihs me serien Koht? Ngehi kamehlele pwe mwahn pwihn me wiahda sahsi oaralap en rahno, irasi medemedewe pwe mie aramas en nahsa pahieu me sohte konehng en wia serien Koht. Sahsi, kahrepen peidek ehu ahdo reh sahsi rahno. Ihs me serien Koht? Nan sahsi en doula, ngehi men peki emenemen sahsi en medewe. Ngehi wia serien Koht de soh? Sahsi en soangen sapeng, ia mwomwen ngehi wia serien Koht? Pwe ih me sahsi en studyki rahn, ansou kis. Pwe ma ngehi medewehda, medewehda pwe ngehi sohte wia soangen mwo, e wehwehki pwe ngehi sohte wadek ngehi wia serien Koht. Mwo ngehi kak doula, kalahngan en kumwail. Ngehi men pekipeki pwe kumwail soangen attention o kumwail kolokol time o, sahsi en wiapene. Ngehi men peki sahsi en ekis mwomwen sepikihda, sahsi en relax mehlel. Ngehi men peki sahsi koaros en pehda nan koul nempe 346, ire ieu me sahsi kaudok en pahn sahsi. 346, ire ieu. Kalahngan en komwi Semes Koht, daiekih sapwellimomwi souleng en mwomwohdiso en man, souleng en kousoan en man. Ansou kis me ehupene pahn kupwuromwi, pwe sen kak en ale omw kaweid, omw ketikihdi sapwellimomwi Ngehn Sarawi nan kupwures, pwe sen kak en wehwehki kupwuromwi rahn. Ni mwaren sapwellimomwi Iehros Kaun Sises Krais. Amen. Maskit. Kalahngan en Kauno, e ketikihong sasi mour rahno, sepin wihk en sounpwong en August. Sasi kaluwehdi sounpwong en August. Kalahngan en Kauno. Sasi ahneki mour de kak en rapahkihdo semsas Koht. Semsas Koht pahn reh sasi nan sapwellime Pwuhk Sarawi. Rapahki mahs wehin Koht. A soahng kan koaros, Kauno Koht ahpw pahn ketikihong komwi. Kalahngan en Kamwasi, Kamwasi rapahkihdo Koht. E sasi lap, ihs me seri wehin Koht? Wahu pil e sasi lapalap kan koaros. E sasi chairman en mwomwohdiso, wahnpoaron kan, peliesrasi, paliwar kan, sounpadahk kan, peliesrasi, palipadahk kan, sounkowa, elder, oh peliesrasi koaros. Ni mehlel me soh manokehla sewen mwomwohdiso, en mwomwohdiso nan. E kapwurehng rahn mwahu en menseng ong Kamwasi. Wahu ni Kamwasi, kapingkihong Kamwasi, Kamwasi kak en ketikihdi, Kamwasi ansou. Ansou en kohkohdi nan tehnpas Kamwasi. Kilikilek custom, wow. A Kamwasi lemehda Kamwasi en pwarodo, pwe Kamwasi en kak en pasehng minimin en pwihn en kousoan, minimin en mwomwohdiso nan rahn. Kalahngan en Kamwasi. Kamwasi pwarodo, e kasalehiong Kauno, e kasalehiong sasi koaros pwe Kamwasi wia kisehn peneinei en Kauno. Ei kapingki pwe sasi en dewe mwomwen peneinei. Peneinei me sasi kak en wehwehki pwe pahpa, de sasi kak en wehwehki pwe seri kan. Nan peneinei koaros, Kauno Koht me wia pahpa. De souleng kan koaros, sang seri lendahla wahnpoaron, wia seri en Koht. E sasi wasahn kaweid o, ire siksik siluh, ire siluh de, a e kin konehng sasi en kesempwalki ansou kis. I men kapwurehiong ire kei. Mahseno ketier sampah. Oh mahseno me kahrehda sampah e kak en kapikipikda. Pasehng mahseno e kapikipikda. Sapwellime, sapwellime Iehroso e uhd wiahla mahseno. E ketido, e sansal, nan sasi wasahn wadawad o pwe irasi sewese sampah. Lokaia kesempwal o, konehng sasi sewese. En pwili sewese, e sasi studyki ihs me serien Koht. Kesempwal. Nan en kesempwal, e sehse pwapwaiti reh sasi, pwe mehlel pwe rasehng kesempwal, e mihmi epwiki me pwoson. Ira wiahla sapwellimen Koht. Pwe soanla wehwehki me ohl lamalam oh wiewia, e pahn ohl mwahu en kihwei Koht mwohmw, pwe ih me komwi en mwohmwi. Pwe kumwail wia rahn, kumwail iahdo rahn, audier special. Kumwail wilihdi Koht, pwe kumwail en lemehda Koht en sewese kumwail. Kumwail pil mahsen lemsoahng, kumwail pil mahsen lipous. Kauno Koht wilihdi kumwail. Mahsen wia aramas akan. Pwe mahsen wet me sahsi, songosong sahsi medewe rahn. Re kapwurehla sahsi lap, ihs me serien Koht. I kamehlele pwe en sehse mie nan pwuhk sahsi me serien Koht. De en sehse mie sahsi, se wia serien Koht. Pwe I pahn sehse wia kesempwal. I pekihda kamwahsi koaros me inenen wia dehma sih, mwahsi pwekada taimo, welikla nan wihk keieu nohs. Sahsi soangen sehd, oaralap, me kak en kahluwadek sahsi nan ihs me serien Koht. Ngehi pil kak ngehi pwe dahme ngehi wia serien Koht, ke soh. Dahme, nan dehma sih mie, e pil serien Koht, en uhdahn peiki Seme Koht. Ngehi kamehlele pwe sahsi koaros me sapwellimen Pwuhk Sarawi. Dahme pilipil de reh sahsi nan Pwuhk Sarawi, pwe kupwuren sahsi koaros. E kupwurki sahsi mwahu. Pwe ih me kahrehda ma sahsi peiki, sahsi uhdahn mwahu. Pwe ih ehu wiepen me wia serien Koht. Me uhdahn peikiong Koht. Mehkot ei peikiong Seme. Seme en pahtou reh mehkot, me uhdahn nansien kapwai. Pwe ma ngehi sewese nansien kapwai, uhdahn e pwokihla. Kei, keriau, ihs me serien Koht? Ansou koaros. Me kapikapinga rehn mwahngih seri, kalahngan en kaweid en sewesewese reh. Kalahngan en kaweid kapwaiada kupwure, ei lapalap. Kapingki limpoak en Koht. Limpoak en Koht me komwi, ngehi, kak en momour rahn. Eti aramas me mehlel. Mwahn me wiahda sahsi, mwomwohdiso, irasi mehlel. Mwahn me wiewia me kesekesemen pwe irasi kesempwal reh sahsi, irasi se, kerenen irasi mehlel. A sahsi en momour. Pwehki limpoak en sahsi koaros. Pwe ngehi komwi, ngehi, uhdahn kapikapinga ih ansou koaros. Ma sahsi kapikapinga ih, ma sahsi wadek, ma sahsi wia serien Koht. Ngehi kapikapinga rehn mwahngih seme, en uhdahn en wiahki ngehi seri mwahu. En uhdahn poakpoake me. En uhdahn kihdo insenei nan ehu. Dene kahrehda pwoson sawas ko sensel wia mendahte. Nan sahsi en kapinga, peikiong, lo, kamwahu reh, me uhdahn wiawi me mwahu reh. Kesiluh, ihs me serien Koht? Ngehi sipida koapworopworki semsasi Koht. Ngehi soh koapworopworki ngehi, pwe soh ngehi mehkot. E mine ansou me, e mine doadoahk me wia, de ngehi kin wiawi de sewese de ngehi kin peh. Pwe ngehi koapworopworki pwe ngehi sewese kan wia. Ngehi sewese wia. Pwe mehsalo, ma ke pwe komwi en wia serien Koht, komwi en kawehwe kupwuromw rehn, koapworopworki pwe uhdahn en wiawi rehn mehkot mwahu. En uhdahn en sewese komwi. Soangen kahpwal, soangen kapwunod me komwi tungoalenki sapwellimanki, komw koapworopworki. Ih pahn pahn en sewese. Komwi en wiahki ih omwi Kaun, omwi pahpa men, komwi uhdahn en mahweniong. Kapahi me utuhta kasasi oaralapen rahno. E mine kisasi me kak en wia mehkot. Ngehi peikiong mwohn Semei, a ngehi wia ni peikasal, ngehi wia ni mwomwen seweperen rahno. E pil ma kisasi en wia serien Koht, kisasi en perenki kupwure, perenki wia mehkot ong semsasi Koht. Kisasi en soh mwomwen insensuwed pwe ngehi kin wiewia pwe ngehi kin sewese wia mehkot. A mwahsi ahpw kaudok mehsalo. Kalahngan kamwahsi, kamwahsi, mwo komw komw kamwahsi, dier insenamwahu en ahpw kaudok. Kamwahsi en pere. Kamwahsi sewese kan rapahki Koht, a insensuwed. Pwe Kauno en kak apwalihla mwahsi kapwunod kan Koht. Ih me pwakirese. Kisasi pere. Perenki dahme kisasi lel ansou kis. Ehu lokaia me lap nan mahseno, nan kaweid en Kauno ansou koaros. Kaweid en Kauno pahsontahsang mwekasi. Pwe ih me kisasi en uhdahn en ahneki. Kisasi en pwoson. Kisasi en kamehlele mehkot. Iei Kauno Koht. Pwe mie, e sewese de pwosonlahr kan, de uhdahn en sewese kisasi pil me kapwene ahiada pwe kisasi en pwoson. E sewese kan manokehla kisasi. Pwe en sewese, uhdahn pwehki sapwellime pok. Kisasi en medehse irasi, me kasamwo irasi en pwoson.